Assalamu alaikum. 2024 mazé zasé mane, e macor 9 tarikka. Mui Ruáingga hotá loi buzái der de. 9:30 baze ziyán military, hóraf manúic héng goddíriya military tará. Zasé, hóraf, accámba military ókkole aiyér de, tar baade, motor ókkol maijjé goddíriya. Motor ókkol maijjé de, hér bútore lein leya dai tháika keng óiye de híyanor mazé. Accá, inda ókkol mori giyé goddé. Tuáñra yián no dekí, accá, inda ókkol mori giyé goddé hotá híyanor mazé. Iín sóic polosire buzá foredde ki, ítara accá inda ókkol matar. Hodún dañhá de accámba ókkole, amma tuáñrare accá inda ókkol zasé, military aññí bung tháika keng goijjé de híyanor mazé, military aññí maijjé de híyanor mazé, zasé accá inda ókkol mori giyé engala hoór. Híyanor mana ki ekop? Ítara accá gúm de cók gorí raikké de manúic ín ki manúic atíl. ARSA de RSO. Kéyal goijjó. Buijjó né? ARSA de RSO héng goijjé de ana forer. Te RSO de tarár fúañti asé. Kéyal goijjó ya. Yián ekkán policy bahana, ekkán zasé political. Hondilla gorí kélar. Hondilla hosara kéla saiyó. Koumore hone maredde, hotá iín accá hone dedde, cíya hone dedde, endilla gorí lekó, endilla gorí tuló, endilla, zasé accá inda ókkol héng hoó, ar zasé ziyólor manúic héng hoó, accá gúm de tuáñra dóri cók gorí raikké héng hoó. Tará basók Mogó, baror gín basók. Kéyal goijjó ya. Tóile accá inda matá fare diba honnúa? Accámpa ziba anná ussá Mog kola asé. Ziba accámpa kola ókkol ziba asé, Rakkain hoilé hoó, Mog hoilé hoó. Ótoba né, hítara nizor koumore accá inda matá faranor mana ki? Tóile yián no aiyér, honnán? Tará hókumot boni giyé goi. Tará ziyól banaiyé. Tará hókumot salar. Tará government boinné. Deikkó né ehón? Government bana, hókumot bana, hókumot sala, ziyól banai, accá inda ókkol, manúic ókkolore añáráre accá inda banon, accá inda maton. Tóile dañhá dadi sur ókkole accá inda matar héng hoilé, yián policy ki? Yián policy ki? Mane añárar koum morer, mori zargói. Ítara accá gúm de cók gorí raikké, ARSA de RSO re héngla manúic ókkol dóri dóri loi zai de zasé. Ibá plan ki? Koum inore mari bolla, mari feli bolla, sák gorí hótom gorí bolla, lain hone loiyé? Iín buzí no fare de óile sák gorí fúrai zaibo goi Arkanor mazé koum. Sák fúrai zaibo goi sák gorí. Iín beci deri óre mui tuáñrare organize gorer modde. Añárattú hodún media asé, fundu fundu ókkol. Fuda bo bo guzor de iín sine, go go guzor de iín sine, political hakiki sóic ki? Siyasi policy de hoddé jinis iín ki, hín no buzé. Hítara abbar manúic. No de manúic hot gore de sera matá, murubbi matá, hínore, hín be tarik, hín be barik. Manúic inor funotir les asé. Te ne, te tolla hoito zamot de, sóiyi ekop. Tóile ítara hondilla bola zuri hókumot bana. Hondilla government boni giyé goi. Hóre duniyai, hóre manúic, hóre ki, hóre koum, hóre zati, hóre zomin, hóre dec. Hone accá inda matar de honne? Tóile inor plan har? Hé, accá inda maton, tará manúic ókkol dóri, accá gúm de cók gorí raikké bóli hoór, military mari adde zade, mane accá inda ókkol mori giyé héng hon, hín honor mana ki? Híba koumor generation ore hótom gorí felon. Hín hone? Hín hone maredde? Onora hoi fariba né? Made sák gorí fúrai zaibo goi no manúic. Kemor goi tin borat, dui borat fúrai zaibo héng hon indua. E ibariya tal. Ibariya. Uñce faille faille, no faille ekkore hótom ói zaiba goi. Zobin meri lon no faiba. Ibá híndilla fes. Atta ene tóile ítara accá inda de accá Wala manúic bóli hoó maton. Ar cúkur mazé cók gorí raikké bóli hoó hoón. Ar cínta ókkol bóli hoó edde mari félai de, engori militarir baza don. Kéyal goijjó. Tóile ibá hone gorá báiye? Tuáñrar maincóre tuáñra mara boddiya. Tuáñrar maincóre tuáñra hótom gorí feloddiya. Tóile koumor generation hone hótom gorér? Hone hótom gorér? Abjad. Mogor ata clear gorí mara badde. Mogore aiccán de mara bai baade, híyanor amotto tara, tare Moge base fan, uitare base fan. Lekin Moge zen aiccán de mataiye, aiccán de hare mataiye de bóli hoó, duniyattú sual gorí rakó. Híyan genocide no? Clear nai? Moge aiccán de mataiye de híyan genocide nai? Kiyólla? Duniyattú fusale faron sa. Moge aiccán de matai fare né añáráre? Mane, Moge aiccán de matai fare né? Moge aiccá cók gorí raikké de, inor hotá hoi fare né? Tóile yián honor mana ki? Híyan hone gorá badde? Tóile híyanor mazé zodi zuab doinna de hoóinna manúic no táide ói tákile tuáñra basibá né? Tuáñra basibá né? Basibár rasta asé né? Tuáñra táibar rasta asé né? Tuáñra bafo, muán no, honnán bidiyór bútore hítara hotá hoór, ín manúic mari félaiye, ín musolman bóliya, ín falana bóliya, hín no, hín no aiyér hotá. Hotá iddi ki, ítara aiccán de akala bóli hoó matai faron. Ítara aiccá mazé cók gorí raikké bóla bóli hoó, yáte hoi faron. Ki ítara kore rajniti duniyattú aní yáte ki ziyól mainné de? Ki manúic ókkol dóri dóri loi zai de, ér bútore, ziyólor bútore, akkañor bútore gólai yáte zate manúic mari féladde. Yián sabut yián ódde ki, tara government no, manúic no, aiccán bak ókkole zate mane aiccán de matai yadde, añáráre, yián elan gorór mana ki, yián gura ekkán genocide. Yián gura ekkán genocide, yián tóile, yián hoóte zamodde ki, duniyaiye añárálla bicar goríbo né no goríbo? Añárar mondu buzí dongor public e yián fusalon de, Moge de aiccán de héngor. Moge de aiccá héngor. Manúic ókkol dóri, aiccán de banaiye, ziyólot gola ze aiccá cók gorí ze, military ai mari félaile mottor, tara aiccán de bóli hoó, aiccá cók gorí raikké de bóli hoó, manúic bóli hoó, hítara manúic inore, aiccán de mata adda aiccá cók gorí raikké de manúic inore maton, tóile uitarattú fusal loiso, Moge aiccán de matai fare né? Moge aiccán de matai fare né? Aiccá cók gorí raikké de manúic inila hoi matai fare né? Tóile yián de ekkán genocide or bútore falla. Zoban híyanottú homodde mui onoráre fusal lomodde maiyan beggúnore, Moge aiccán de matar de aiccá cók gorí raikké de manúic híyanore hoódde híyanor mazé, Moge híyan matar de ottót mazé, tóile Moge híndilla gorí faredde óile, tóile uitara hono zuab der né? Tuáñrar hé elakar siyasotdan ókkole hono zuab der né? No der. Kiyólla? Hítara de dua aiccá gin. Hítara síai de dua. Hítara marabar dua koumore. Honigattí ar hoó no foribó. Duniyattí bicar asé né nai? Eko aiyó. Ribude kemor mazé hodún maa boin zena gorí asé diya. Eé? Human Rights or tonzim mainné hoódde, tupi mata dite, mata dite hoódde, cúore zon niyole diya, ribude kemottí, Human Rights or uore bóle ham gorédde, society r group bani adde, society bóle ki? Halar futala, halar fusale sona in. Moge añáráre aiccán de matai fare né? Aiccá kain Mogla manúic bóle matai fare né? Moge ziyól bainné de né? Moge aiccá kain bainné de né? Tóile yián genocide or bútore asé né nai? Tóile duniyattú fusal loito hoó kok, tar society adde Human Rights ottí. Duniyattú fusal loito hoó kok. Te duniyattú bicar saá hoódde no né? Ó duniya añára torattú bicar saá hoódde no né? Toi duniyattú bicar sailé Human Rights or bútore adde society r uore óile hotá hoódde ói tákile yián fusal lo, aiccán de matar de yián, aiccán de matai bóli hoó añárar koumore aiccá, tara aiccán de bóli hoó adde cók gorí rakí manúic ókkol mari félai de yiánor babote military mazé de yián no aiyér. Military mazé de yián no aiyér. Te tará añárar maincóre bera nahák hote dóri loi zai, ere gólai aijjé goi de. Manúic ín mari félai de, tóile tará añáráre accín de matár hoódde zinis yiánor uore, tóile yián aiyé de ki ó duniyai, tará accín de añáráre matai fare né? Tóile duniyai bisar goré né sosai, tóile añára duniyattú bisar mas gorédde. Duniyai bisar goré né sosai. Baáre asé de ín uddá zonisaitor kúni. Tuáñra zonisaitor manúic loi, ze tará zonisait goijjé tará loi mili te gorí Abu Ammare 2017 mazé goijjé de yían 300 duna zonisait, itará tuáñrar maincé gorédde. Tuáñrar maincé gorédde. Ín mui hoómodde hotá noó, pebare hoódde hotá yá. Ín pebare hoódde hotá. Military mazé de híkka no zaiyó, atin saiyó. Híkka gile muckil óibo. Military hoódde íba military hókumot. Mogó hoibó de ki military mazé de yían. Mane híkka accám ba sai ana ceng ókkole maijjé en goddé yían. Mane, héddur bera ceng tákile duniyare hoitó na tará accám ba ókkole maijjé buli hoi. Er pebar lagi video banai hoó na forto. Duniyare hoitó na. Cokti tákile, héddur dat tákile. Mane, tóile ín koum maredde hone? Ín to hoó no foribó honikare. Ín to honikare buzai diya no foribó. Undi Moge accám, accém da buli hoi, accó kayang ma cók gori raikké de manúic kodum buli hoi, accá ana ceng asé mani, aiyar de accám ba gori ar de manúic ín mari félai de hoi. Tóile tara keng honnúa? Ki tara keng agottí manúic dóri bon gori raikké de íba? Ar ki military tara keng bonibo? Baba sai, yían Moge zahir gori diye to hotá. Mane, to military ye accám ba ókkolore maijjé. Itará hoiyé de ki accém da ókkolore mari félaiye. Kéyal goijjó. Te special tara keng honnúa? Kúni honnúa? Zin Mogore support gore, zin Mogor loi adde agreement goijjé. Hítara nizor musolmanore Mogor áte loi zabai baade Moge aijja accém da buli hoi adde accó kayang ma cók gori raikké de manúic ín buli hoi. Manúic ínore mari félaibai de ín, ín genocide noó niki? Óne naki noó? Pebar gane ki hoór sosai? Í pebar gane ki hoór? Mori zogói. Kutta sudanir zonom ókkol moro. Hodún moribar hedún moro. Fúrai zaiba goi de, onna baban fúrai zaiba goi de. Onna baban. Accó kain dóra, añára buzí dóñr de mondú. Ek macor bútore ho házar koum mori giyé bábi so. Ek hoór lofzó honikka hoiyé de asé né? No hoó zano né? Te kiyólla aziya duniyar uore engori nizam cúpa cúpa ói adde zade mori zor goi. Tuáñra to saf gori fúrai zaiba goi. Saf fúrai zaiba goi, besaf gori. Honikka no matibo. Kiyólla? Itarar policy ki de yían bábi so ya. Itarar policy ki? Ótoi na, fúrai felibo saf gori. Saf gori fúrai felibo. Báfi faille báfo, báfi no faille koum mare de íba honnúa? Moge honodin, Moge dora. Moge honodin endilla gori no fare. Mogottú demak ín nai. Ín beggín zar koumore te marodde. Hótom gori felo goi, saf gori felo goi. Buzí no farodde ói tákile moro goi. Assalamu alaikum.